Ne kamatha ke ne kaita nangphan ning nangpa-oi-elo pulo. Sitame ne nangphan nonke kaiketa ning ke-oi, ning honduk si nangpado tiki. Lasi nang masap ta ning chepa-oi ri, nephan nangmatha pen nang mekri pum ta chepabur. Nephan koson ma nangchinghon, non ta laso ateng le doer tu. Non ason ning ke-oi, ning keduk pen nang kedonang ke, ne ta nangphan nangchelangpo, ne ning che-oi aret titi. Nang le ning karong mati, ne ta kaiketa ning karong si dokok. Lasi nang ta ne ajoine pen ning chepa-oi ri non, ne ta nang ajoine si kaiketa ning ke-oi, ning keduk kedonang. Ahokpet pen ne nangphan nangkamatha. Ne ahokpet nangkamatha ke nangphan henlo. Lasi nang ta nephan ahok le nangmatha tu. Nang jongsi nephan mo aphi nangchekak daklo, lake nephan ke super thelong nangtheklong. Seng honduk nang doji.